Quei cheu ei meia affonza. Cheu hai jeu numnadamein priu da senudar. Nus essan oz el bogn Sedrun e cheu sclerins la damonda, tge drovi atgnamein tut per saver far bogn. E tge ch'jeu level adina inaga saver, jeu va atgnamein quella aua che va adina surora cheu. El bogn Sedrun ei in tipic bogn per famiglias. Cheu dat in grond pool che ha enamiez in canal current, aua che sbrofla, in pool pels pipins e pels curaschus perfin ina ruschnera. Ah, ciao John! Spetga Ah, ciao Anna. Hallo. Hallo. Ti es il manader cheu del bogn Sedrun. Se vesses buina ga muossar a mi, neu che quell'aua che el bogn va insomma. Va bain, cosa schon mussar a ti. Na, com'è? Bien. John, nus essen oz cheu en tiu bogn schi da dir, ti es il chef cheu. Neu vas ti il pli bugen a senudar? Negliu, jeu sai buca senudar. Propi bu? Na, propi bu. Ah, vesses mai che caz da dir? Na, quei è per mei memia biaua, definitiv. Ok, aber persuenter sas ti ina massa sur la tecnica che giai cheu davostier. Quanta aua hai insumma en cheu el bogn Sedrun? En cheu ein 400 milliliters aua. 400 milliliters, che fuss ina massa bogneras. Yeah, propi. Sas ti che jeu sun schon adina sedumandada cheu, va gie adina in tec surora aua. Also quella va gie a piarder. Nua va quella? Quell'aua sto adina circular per l'ina perché la vegn en glieud en cheu, quella va surora, a perché quei circuleschi adina va quella giu tschalè. Se vegn a Mareina nu che quella va. Capescha? Avon era nus cheu suren. Yeah. A cheu scheia sal bogn. Cheu davos tiers ell'aua. Grad cheu? Ca cheu davos tier, exact. A neu va quella ussa? Quella che vegn suren giu, quella vegn giudena va per quels rors, a rimna a va cheu vi da tschella vart. A quei la part del bogn ch'els pli paucs enconuschen. In labirint da massa bischels, tecnica e maschinas. En cheu aschia en quei tanc serimna l'aua che vegn giu dal bogn. Era sen l'aua che quella vegn giudent. A perche drovi lu propi quei cheu? Quel drovi perché hagi el bogn adina avunda aua. Schi vai massa glieud, schi vai pli bia aua suro, quella serimna giu cheu, e quella va puspei ora glieud, sche vegni puspei en, che seigi adina tuttina bia aua, a che l'aua circulescha. Lu sas atgnamein rein cheu di con bia glieud che cheu si el bogn. Quei svess circa funzionar, de. Aber ei quei lu adina la medema aua, also sche quei serimna gia cheu va puspei en, quei buc aua frestga? Na, la gronda part vegn schubergiada e circulescha enavos. Lu vesis en cheu che gira un empau, leu vegn l'aua frestga evident. Tut tenor sco ei drova empau aua frestga sche nus metta vidlunder, perquei ch'i va ora aua, cul resti per exempel, ne? Ni chi va surò ad ella canalisaziun. Ad autra drovi aua frestga halt ei puspei per che la seigi bu, bu veglia, ne? Quella semida lu oz, aber sin in fegl liung temps. Also, quei di è la medema aua sco era el bogn. E quella buc tschuffa. Bein quella è un tschuffa cheu. Cheu sei un bu priu alla miarda. A co fains quei? Cheu davos tei veses ti duas pumpas. A sut quellas pumpas en hai in filter, quella ei en cheu ascheia. A lu serimni en cheu caussas sco cavels, sco fitem, ni gummis da quei mezs ils cavels, ni da quellas caussas. Quei san ins prender ora schubergiar. Lu ina gada empau miarda vidor. A suenter l'aua schubra? Na, buc del tot aunc, na. Nus vein aunc da filtrar quella ina secunda gada. Quei vi leu. Ok. En cheu ascheia filtrein nus ella secunda gada. Tgei quei en cheu? Also in cheu san metter avon che quei ha en pliras rasadas, ina gada sei cotschla activa, lu vegni duas differentas rasadas da sablun cun differenza grossezia. Ed ussa sche mette avon l'aua vegn suren, a va giu tra tut quellas rasadas, vegn sotto alla miarda stat en quella cotschla el sablun. Also lezza stat sicur. Lezza stat en cheu denteren, exact. A suenter ei l'aua schobra? Buc del tut, na. Las bacterias ein buc. Also co vuol dir pesch, suadetsch, spida ei suenter aunc enco? Jetzt è una dinen. E tge fa ins lu encunter quei? Lezza prend'ins or cun desinfectar l'aua e quei fa ins cun clor. Clor? Questi forse schon ina gaudiu. Clor è ina substanza chemica che vegn druvada per desinfectar l'aua. Tot quei ch'els filters vegnan buc da per si vegn eliminau dal clor, sco per exempel bacterias ni virus. Far la duscha avon che l'aua ei impurtont per evitar aschi bein sco pusseivel che l'aua vegn tschoffa. Mo eschen nus denton da breia, atras nies suadetsch, nossa spida e tocca da pial morta arrivan entginas bacterias e virus tuttina ell'aua. Atgnamein ei clor in gas verd-mellen ch'ei fetg toxics. Mo en bogns vegn quel duvraus en fetg pintgas purziuns sco granulat e mischedaus cull'aua. Aschia sa el mazzar bacterias e virus, ei denton buc nuscheivels per nus carstgauns. Sche l'aua havess buc in clor, lu vegness quella pli e pli tschuffa. A quei savess far ch'ins vegn malsauns. Clor ei pia necessari per tener sober l'aua e sch'ins survegn magari ils cotschens ni sche freda empau stregn. Quei tipic fried dal bogn vegn denton buc dal clor sez, mobein dals cloramins. Quels chloramins vegnan produci cu ch'el clor vegn en contact cun materias organicas, sco per exempel suadetsch ni pesch. Ins sa pia dir, pli fetg che freda e pli tschuffa che l'aua ei, pertgei lu ha il clor ina massa da far. A quei cheu ei il clor che vegn mischedaus cheu ell'aua. Gion sto enzatgi esser comiez chemiker ni cuschinier per saver con bia ch'ins sto metter en. Cuschinier gi da buc hai jeu declarau d'experientscha, aber empau chemia sto ins enconuscher, scals bogns fan è ina scolaziun sin quei. Jeu sto vegn expert da chemia en casa, en mintga cass. Aber atgnamein funcziunescha quell'entira caussa automatica e quei cun quei apparat cheu aschia che mesira cuntinuadamein con clor ei uonn, ei memia pauc, di el, jeu sto vegn dapli, schi va surò, sche di el, oh, jeu sto ver ussa pli pauc, ni da calada metter en. Daco aschi bugen memia bia ni memia pauc clor? Sche ti has memia pauc, sche gidi nuot, sche ti has memia bia, sche fussen tiu resti alvs cu ti vegnas ano, perquei che quei va culla colur, a quei che è mender, la pial entscheiva lu morder. È buc emperneivel, also qui ha lu en propi da memia, sche se buc flop, per tier per la pial. Also clor ei sez tgei nuscheivel, tgei sche begia lu sch'ins beiba da quell'aua? Nus mischedein quei clor cun aschi bia aua, che quei ei fetg pauc clor en quell'aua teoreticamein. I fa nuot sch'ins beiba in schluc, aber duess buc grad surfar. So, oz savein nus definitiv che l'aua ei schobra e savein ina massa sulla tecnica cheu el bogn ed è nua che quell'aua va. Al bogn Sedrun datti gia 51 onns. Pli baul era tot empau pli sempel. Lu devi mo in pool. Ed oz datti gie perfin quella cheu. Jau lez oz finalmein Isla Ruschnera, ma mo sper da sescumiar. Stop! Hallo Madeleine, wa fatg questa sbuffa? Ja, laufen darfst du hier nicht. Das ist zu gefährlich, weißt du, wenn du hier ausrutscht, du kannst dir den Kopf aufschlagen und es ist, das geht einfach nicht. Dann haben wir so verschiedene Regeln aufgestellt, nicht laufen, nicht schubsen, nicht in Wasser springen, wo ich nicht weiß, wie tief es ist, weil wir haben zum Beispiel hier vorne 80 Zentimeter, da hinten sind es nur 1,20. Und wenn man mit dem Kopf zuerst reinspringt, ist die Gefahr, dass man sich den Kopf aufschlägt, einfach zu groß. Und deswegen sollte man wirklich schauen, bevor man ein Hallenbad betritt, sollte man sich mit solchen Regeln auseinandersetzen. Das ist sehr wichtig. Also ti stos er jem per ti en cas che schabegian tgei. Für den Fall, dass etwas passiert, dann müssen wir auch springen. Das ist so, weil unsere Hauptaufgabe ist ja die Sicherheit der Personen und von dem her müssen wir schauen, dass die Leute auch gerettet werden, wenn es notwendig ist. Man sollte eine Rettung aber niemals alleine durchführen. Das heißt, bevor man springt, sollte man wirklich schauen, dass man jemanden vom Haus, wir sind immer zu zweit im Haus, ruft und dann, dass der runterkommt und dann erst springen, die Person retten, weil aus dem Becken alleine jemanden raus zu befördern, kann viel, viel mehr kaputt machen, als dass es repariert. Grazie fetg, Madeleine. Gerne. Ussa sento grad ün pau pli segira dad ir a far bogn e nus ans sclariu la damonda tgei drova atgnamein tut per far bogn. Ed jeu nus scumiai mo finalmein si quella ruschnera, secapescha mo plaunsiu. Per far bogn drovi ina massa aua e quella duess esser sobra per che nus sesentin bein e stein sauns. Per ch'ins stoppi buc adina puspei midar ora quella drovi massa maschinas che lain circular ella, filters che prendan ora la miarda ed in tec chemia per disinfectar. Ei drova persunas che san sco entuorn cun quels sistems e per che nus essan segiras ell'aua datti reglas e persunas che miran per nossa segirtad. Ed en cas has saviu che Ti averta sta tschüss!